Txoj kev hlub ntawm nkauj nraug yeej tsis muaj leej twg yuav paub hais tias yus yuav tham mus tau ntev npaum li cas yog hais tias nws thiab yus tsis tau sib yuav. Txawm tias nws thiab yus yuav sib hlub thiab yuav sib swm npaum li cas los yog thaum tias nws tsis yog yus tus ces txog sij hawm nws yeej yuav mus. Hnub no kuv yuav los muab plaub yam ntxwv uas yus tsis kuj yuav coj thiab yus tsis kuj yuav ua yog thaum uas yus tus hlub muab yus tso ntawd, vim yog koj yim ua ces koj yuav tsum yim mob xwb. Yam thib ib no, koj txhob rov qab mus soj nws lub neej, xws li hais tias mus saib nws hauv Facebook los yog tias saib nws hauv WhatsApp. Vim tias yog tias koj tseem ua li no txhais tau tias koj yuav tsis muaj hnub khiav tawm nws mus tau li, vim koj tseem niaj hnub ncig mus los los rau koj lub neej qub thiab koj tseem xav paub tias nws nyob li cas coj zoo li cas. Rau tshaj qhov ntawd yog koj mus pom nws nrog tus hlub tshiab nyob thiab nkawd muaj txoj kev sov siab ntawd, yuav ua rau koj mob siab thiab chim siab heev li, yuav ua rau koj lub neej tsis muaj txoj kev kaj siab vim koj yuav nyob ncig mus ncig los nrog txoj kev nyuaj siab ntawd tas li. Yog li txhob mus quav ntsej nws lawm, ua ib siab tso nws mus. Zoo tshaj plaws ces muab nws lwv tawm ntawm koj lub xov tooj xws li WhatsApp thiab Facebook, vim tias ob qho ntawd nws yog ob qho koj yuav pom nws heev tshaj plaws. Yog thaum koj muab nws lwv tawm tawm mus lawm, koj tsis pom nws lub neej lawm, koj yuav ua rau koj maj mam ua tau ib siab. Ho yog tsis ua li ntawd koj pheej yuav pom nws lub neej nyob tas li rau Facebook, yuav ua rau koj khiav tsis tau ntawm nws. Ob, txhob xav txog qhov tias yuav rov qab mus ntxias nws rov qab los hlub yus, vim yog thaum koj mus ntxias nws ntawd dhau ntawd nws saib koj tsis raug nqi lawm. Nyob rau ntawm lawv tus lub ntsej muag lawv tseem saib koj yog ib tug neeg uas qaug qeb heev li thiab. Qhov zoo tshaj plaws ces kav tsij ua zoo coj zoo hnav zoo, kom hais tias thaum twg nws pom koj nws huv xwv tias cas yuav khuv xim koj luaj li, thiab ua cas nws ho tso koj mus tau li cas. Peb, thaum lub sij hawm uas raug tso ntawd, txhob maj mus tso cov nkauj tu tu siab kho kho siab ntawd mloog, vim tias dhau ntawm qhov koj twb kho siab txaus lawm, cov nkauj ntawd yuav muab koj lub siab yuj mus raws cov lub suab nkauj ntawd, yuav ua rau koj haj yam kho siab sab qub, yuav ua rau yus xiam sij hawm ntau heev li, rau qhov yus los nyob mloog nkauj thiab los nyob xav txog nws. Yog li qhov thaum raug tso tshiab tshiab ntawd txhob mloog nkauj zoo tshaj lawm. Plaub, txhob rov maj mus qhib siab rau lwm tus txhawm rau qhov nws coj los them tus qub uas nws muab koj tso ntawd. Vim hais tias txoj kev hlub yuav tsum tau siv sij hawm maj mam sib nkag siab mus. Yog tias koj muab lub sij hawm tseem ceeb thaum koj kho kho siab tu tu siab ntawd txhawm rau qhov qhib muab rau lwm tus nkag los nyob, txhawm yuav ua kom tus qub nws muab koj tso ntawd khib koj ntawd, nws yog ib txoj kev xav uas tsis zoo kiag li. Vim hais tias lub sij hawm sai sai ntawd koj tsis tau paub nws siab, nws tsis tau paub koj siab. Tej zaum thaum xub nej yuav sib sib hlub tab sis mas mus txog tog nej kuj yuav mus tsis tau ib yam thiab. Ho ib qho ntxiv yog tias koj muab lub sij hawm qhib rau tus neeg nkag los tshiab tshiab, tej npag koj twb tsis nyiam nws tab sis mas koj ho muab koj lub siab qhib txhawm rau koj yuav ua twv tus neeg muab koj tso ntawd kom nws khib khib nws. Thaum uas koj dim koj txoj kev nyuaj siab ntawm tus nws muab koj tso ntawd lawm, tej npag koj ho los hlub tus tshiab ntawd koj ho tsis hlub nws, koj ho ua dog dig rau nws, thaum ntawd nws ho yuav mob siab tuaj rau koj thiab. Yog li thaum sib tso tshiab tshiab ntawd, kav tsij nyob ib ntus tso kom koj kaj siab rau koj mam qhib lub siab rau lwm tus los nkag, thiaj yuav tsis tsim txom koj thiab lwm tus lub siab. Yog thaum koj tus hlub muab koj tso lawm thiab ua rau koj mob siab heev li tsis pom qab yuav ua dab tsi, tsis pom qab yuav ua zaj twg zoo, kuv qhia rau koj hais tias qhov zoo tshaj plaws koj yuav tsum mus nrog koj tej phooj tej ywg tham los yog tias koj mus nrog koj tsev neeg lawv ua si nrog lawv tham, txhawm rau qhov kom nws txhob nyuaj siab, vim thaum koj nyob koj ib leeg ntawd koj yuav muaj lub siab xav ntau yam heev li, koj yuav ua rau koj kho siab thiab nco txog nws heev. Yog li qhov koj tau mus nrog koj cov phooj ywg tham tej ntawd nws yog ib qho uas nws lab npais koj txoj kev nyuaj siab ua koj lub siab tawm mus, tej zaum nws yuav ua rau koj kaj siab sai dua qhov koj nyob ib leeg.